Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve Nebina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etba'ihi ila yevmiddin. Emma ba'd. El faslul aşiru işaret. Hadi işaret. Bele. Di pêşî de îbarê wî pêşîn ev e. Ê misennifê. Dibe ki fekullu mewcudin imma wacibul wucudi bi zatihi ew mumkinul wucudi bi zatihi ya dibe ki ma haqqu fi nefsihi el imkanu. Her mevcud düdüne ya vacibül vücude ya mümkünül vücude. Bele bele. İca ve ma ma hakkuhu fi nefsihi el imkanu ê ku di nefsa wî de heqê wî heqê wî di nefsa wî de imkanül vücud be. Tamam. Vacibül vücud nebe, mümkünül vücud be. Ji xeyrê barî teala Feleyse yasuru ji xeyrê barî teala efendim tev jî ew. Şu ji yekî pê ve tem mümkünül vücudun vacibül vücud yeke başka tüm Bele bele. De ma min haqqi ma hakku fi nefsi el imkanu feleyse yasiru mevcuden min zatihi. Ha, hoş. Ew ew Ê ku ji nikare xwe heqê bîne vücudê. Ew nikare xwe bîne vücudê. Eh. ê ku ji heqê wî imkan be Ha. mümkünül vücud be Hı. ew nabe mevcud ji xwe ve nabe mevcud. Eh, ew Yani vücudê ha. wekî Ew îro xwe nake vücudê. wekî îro tabiiyun ku dibêjin her tişt xwe ve hatiye, kêfa xwe hatiye, endam çawa biye, filan biye, bêvan biye. Nabe. Tev virrin xelkê dixapînin Hı. eqlê xelkê boşine tije dikin. Bele. Dek wisa bira xanîkî ji min re çêbibe ez herim têkevimêk. Zanî çima ez olan? Çünkü mümkün vücud du şıqtên berê. Dibe ku hebiye dibe ku tune biye. Ji avê tercîhê gere muracihkî kiribe ha. Loma. Feinne wa dibêje mêrek. Hı. İmkanul vücud Hı. leyse vücuduhu min zati evla min ademihi min Ha. haysu huve Ha. mümkün. Ha. Bravo Ji ya. heşet imkanê de Hı. hebûn hebûna wî ewlatirê ji tunebûna wî nîne. Ya. Yani demek ki hebûn û tunebûna wî eşît e. Ne ji hebûna wî zirarkî lazim tê, ne ji tunebûna wî zirarkî lazim. Ya. فإن صار أحدهما أولى فلحضور شيء أو غيبته. Bele. Bin hebûn û tunebûna wî denge. Hı. Yani yek ji yekî Ne evla. ewlatir nîne. Ha icra فإن eger صار أحدهما أولى eger yek ji wan were meydanê ewlatir be eh? ger وجود أولى be ya adem أولى be Hı. فلحضور شيء أو غيبته وجود أولى be tişkî wî çêdike tişkî hazir dibe wî çêdike Hı hı. ew geybetî ya ku edem ewla be Hı hı. wê gavê demek ki bedena wî ji wî hebûnê re elverişlînîne Hı. rihê xwe de dimire diçe. Eh. Fevücudu kulli mümkinin Ne huve ha min diçe ez olan. Ji xwe nayê vücudê. Nayê vücudê ha. Yani hatina wî ya ku tê vücudê yani tiştekî wî tîne vücudê. Huzura tiştekî heye ku wî tîne vücudê. Ha, eger ku neyê vücudê demek ki tine. Sedat bi fein sara ahaduhuma evla. Tamam. Heye bibe tüne, tünebûn daha baş be felî gaybetî tişkî gayb dike. Ne heye ku betunnew ji tunebûnê were hebûnê. Ji edemê were vücudê. Ji ademê were vücudê ev ya yek wî tîne. Ya jî di edemê de dimîne. Ew ya sida dibê binê fein sara eheduhuma ew la. Ê ji edem û ji wicûdê. Ha. Yanî ji hebûn û tunebûna wî yek be têkeve pêşî. Tamam. Eger ku hebûn be felî hudûrî şeyî. Tamam. Eger kî tunebûn be ew xeybetî tiştî xayîb dike loma dibe tune. A yanî dibe tune ji xwe tune ye tune dimîne a ne ku dibe tune. Peki xeybetî dibê çi? Yanî ew yanî ew murecihê wî yê murecihê wî yê ku ew ê ji edemê wî bîne wicûdê tune. Weya xwe dewa bêje. Fein sara ehaduma ewla felihudûrî şeyîn ew xeybetî. Yani ne weke Yani ew şeyî ku ew çêke ku wî dibe hilakî ku wicûde wî dibe edemê. Ne wisa ya. Ew şeyî ku wî çêke hebûye wî çêdike ew xeybetî ya tune dimîne. Ya wisa ya. Ben. Fewcudu kulli mumkinin huve min gayrihi. Ha. Ti mumkinî ji xwe de nayê meydanê. Her kes ji xeyra tê meydanê. Wisa ya. Aqulu edbe yuridu beyana ennel mumkine la yucedu illa li'illetin tugayiruhu. Mümkün nayê meydanê illa ku bê li'illetin illetekî tugayiru mugayirê mümkünê. Yani ew illet ne mümkün. Ew mümkün û illetê xwe ne yekin. İlletê wî mesela Barî Teala ye mesela. Yuridu beyane ennel mumkine la yucedu mümkün nayê meydanê illa li'illetin ku tugayiru illet mugayire illet hu mugayirê mümkünê ye. Evet. Yani bi yekî tê meydanê. Tabii. Yani ew jî ew kê ewil a. Ve teqriru teqrira viya ev e. Ennel mumkine imma en tehtace zatuhu fi en tekune mevcudeten ila gayriha ew la tehtac. Mümkün zatê mümkünê di hebûna xwe de ya ihtiyacê bi bal geyra ve hebe yan ne. Tune be. Ve thani ku la tehtace be batilun. Wisa tune. Çima? Li istihaleti tereccuhi ehedi şeyeynin mütesaviyeyni min gayri mureccihi. Çünkü mehale tereccuha du heb tiştê ku wek hevdû ne, terciha du tiştê ku wek hevdû terciha yekî bikî bê mureccih. Ya aynı çû ser wê de. Yani terciha bê mureccih nabe. İlla yek be gere sebebê wî yekîtiyê hebe. Yani çima Bu tune bi wezî sebebê tunebûnê gere. Çima edem maye çima natê vücudê be. Ve sani batilun. Ku bê mureccih be. Ew ya batile di istihale tercih ehedi şeyin mütesavi gayri muraccihin fe izen el evvelu hakkuhum. En tehtace zatu fi en tekune mevcudeten ila gayriha fi hak. Evet. Wisa. Ve şeyhu Ab Ali Sina eşare bi kavli feleyse yasiru mevcuden min zatihi di ibare metne da fe innehu leyse vücuduhu min zatihi. Ta feleyse yasiru mevcuden min zatihi. Mane. Kutbe feleyse yasiru mevcuden min zatihi. Yani mümkün zatı xufe çenabe, xufe çenabe. Mane. Ya işareti ila fesadil kısmı sani kula tehtace ev kısma battale. Mane. Boz bıkhay yani. Tabii. Ve bi kavlihi feleyse yasiru şeyen feleyse yasiru mevcuden min de mümkün zatı xufe çenabe. Yani bu xufe çenabe. Nasıl? Demek ki yani küçük ku muhtaç. Evet. O dibi kuna muhtaç demek kavl bozduk. Yani bu sen. Ve bi kavlihi. Apo Elî bi gotina xwe ya فإنه ليس وجوده من ذاته أولى من عدمه من حيث هو ممكن. Yani hebûna wî ji nefsa wî de ewlatir nîne ji tunebûna wî ji hesyet ku mimkiniyetê hebûn ji tunebûnê ewlatir nîne. Erê wisa. Yani demek hebûn û tunebûn eşît e. Eşît e, aynen wisa. Belê. Avî gotina wî ev ya îşaretê bal çi vaye? İlâ istihaleti tereccuhi min gayri muraccih. Wisa çêdibe. Yani wê tercîha bê muraccih çêdibe. Tercîha bê muraccih mehal e. Yani ku eger hebe ji bo tiştekî wî tîne û ku tune bike jî ji bo tiştekî wî dike tune. Ve bi qewlî fe in sara ehaduma ewla felihudûrî şeyin ew gaybetihî eger fe in sara ehaduma ewla ji hebûn û ji tunebûnê yek bibe ewla ewla bibe hebûn ewla bibe tunebûn felihudûrî şeyin şeyekî hazir dibe wî dike hebûn ew gaybetî ya tiştekî ew şey gayib e şeyek dike gayib wî dike tune. Ev ya bi qewliye ev ya işaretê çiye ila ennel hakke huvel kısmel evvelu. Hak kısmı evvele kısmı evvel çi bû? İmma en tehtace ew la tehtace. Yani demek ki ku ihtehtace. تحتاج ذاته في أن تكون موجودة إلى غيرها. أقرأ الحق أذ. هي قضية. بله. درسا me îro xweş a. ودوسا خوش به. فوجود كل ممكن هو من غيره. ji geyraye. Tu hatî wê de? تنبيه. Ha? Na tu natî el fasl hadi aşer. E tamam işte tenbih. Tenbih. İmma en yetesellele zalike. هذا بقول ki عبارة peşli bağlıya. فوجود كل ممكن هو من غيره. Tabii. Ji geyraye. İmma en yetesellele zalike ila gayri nihaye. Evi gayri teselsül bike. Ev civi, ev civi, ev civi, ev civi, ev civi ila gayri nihaye. فيكون كل واحد من أحاد السلسلة ممكنا في ذاته. Her wahidekî ji ahadê silsila ku hevdû çêdikin ona te zatê xwe da mümkün e loma hevdû çêdikin. والجملة متعلقة بها toplum jî كل واحد من أحاد السلسلة ممكنا به والجملة متعلقة بها. Evet. Cümle jî xwe pê ve digire. Tabii heba be. Yani ahadê ku ji mümkinata çê ben toplum jî dibe mümkinat. Yani ku eger ez olan mümküne ki muhtacı gayri xwe be ew gayri wî jî mümkün be ew gayri jî muhtacı yekî dibe ew gayri jî muhtacı yekî dibe ew gayri jî muhtacı yekî dibe ew ê teselsül çê be ew çe kompila evana muhtacı Kada bu ki ev ya bir kelime nabıcı. إما أن يتسلسل ذلك إلى غير النهاية فيكون كل واحد من أحال السلسلة ممكنا في ذاته. بشتي كنت هر حبكي أحد السلسلة ممكن ما والجملة متعلقة بها. توبلم جي متعلقة بأحد ضيه. وقتك أحد تر ممكن ما دمج توبلم دبا ممكن. وإذا فتكون توبلم غير واجبة أيضا. شو أحدنا واجب توبلم جينا واجب. وإذا وتجب توبلم دبا واجب بغيرها. يعني أو بخنا واجب بغيرها دبا واجب. إذا أقول ولنزيد هذا بيانا. Ê were em ê bibêjin herhalde ê belê. Aqulu dibim kî yuridu isbate vacibil vücudi li zati. Xwe gaya me jî ev e. Yani ku em bibêjin kî ku her tişt muhtac e, evî muhtacê anêka ku em bên yek yekî bîne teselsul çê dibe teselsul ne durist e, o halde wacibül vücud lazim e ku ew wacibül vücud vî teselsul tune wacibül vücud ew mümkünî tîne meydanê. Zaten burada kelimekî bêjim ji min re pir xweş a min diçe ez bêjim yani. Kitêbê kelamê olsun evê ew kê evê eqîdê be. İsbata xaliq bi butlana teselsul û dewrê tînin. Ama tu dîqat bikî tibê Üstad Bediüzzaman rehma Xwedê lê be İnsanê tabaka amî ji dewr û teselsulê fehm nake ama tu lê nerî ew ya bi çi tîne delîla li ser hebûna xaliq û li ser yekbûna xaliq bi mexlûqê tîne. Delîl bi mexlûqê tîne. Mexlûq bê xaliq nabe. Mexlûq bi xwe jî ji mumkin e. Aynî ye. Aynî ama ew wisa xweşik xweşik nade bere duha. Ya Usta Bediüzzaman diye ey risala wî wisa xweşik hatiye meydanê. Ew ê bi xwe jî vê felsefeyê vê mantiqê pir xwendiye ew. Xwendiye ama ewa wî delîlê wî ji ê vana xweştir dikeve serê tabaka ewam. Dibe dibe. Belê kerem ke zilam. وتقرير الكلام بعد ثبوت احتياج الممكن إلى الغير. ممكن محتاج بال غيره يعني بيا قبول كل شنده أم تقرير الكلام أن ذلك الغير أو غير يكون ممكن محتاج بال ذيا إما واجب وإما ممكن. أو إيكو ممكن محتاج بالي ويا أو واجبة يا ممكنة. والكلام في ذلك الممكن كالكلام في الأول. خبردانا د حقي في ممكنة وجي خبردانا د أول ده كو ممكن ما قلتي هبون وتنبون اوي يك جكيرة ترجيح لي نينة وقتك ترجيح جي كيبه يا حضوره يا غيبته. كالكلام بذلك كالكلام في الأول فإما أن ينتهي إلى واجب. أحمد علي ولي أنس واجب أو يدور الاحتياج. يا احتياج سباية أولفا. يعني جوي قاوي نابت دبت دور. شو دليل بطلانه؟ دلیل بطلان یا تسلسل یا دوره. Yani eğer kütübü beji ila gayri nihayet teselsüle. Eğer kütübü beji plan ki begeriya vali evvel vad beddevr. فإما أن ينتهي إلى وجه أو يدور الاحتياج أو يتسلسل إلى غير النهاية. Tamam mı? Ya jiye teselsüle hatta sonu. وصلتنا إلى غير النهاية دبية. والشيخ لم يذكر القسم الأول. قسم أول ذكر نكري فإما أن ينتهي إلى واجب وبذكر نكري لأنه المطلوب. تمكي مطلوب شو أوى واجبه يعني. Nihayet li bal wî vaye. Yani Wele thanî ew yedûre li ihtiyacû jî zikir nekiriye. Yani Ew jî zikir nekiriye. Liennehu zahirul fesadî. Yani yekî 1000 salî aniye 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 sonî hatiye ve dîsa herab gîjewî ew ji xwe li meydanê tuneviye tişkî ihtiyaciya fesadiyayî belî ye. Bele bele. Welî zahirul fesadî yek welî sebebin axere nezkiruhu fîma ba'du. Ha. Ha ji bir sebebekî din heye em ê wî jî sebebî zikir bikin şûnde. Lê ewel negotiye çimkî metlûb, sanî negotiye fesada wî zahir, ê îcar çi gotiye ber zekere salîs. Salisê gotiye, salis kîjan e? Teselsul. Ve arade en yubeyyine lüzûmel metlûbi minhu îrade kiye ku beyana lüzûma metlûbê ji salisê beyan bike ku jê lüzûm tê. Yani ku ev ya jî bor bixe tê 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 digihîje wacibê. Tebeyyene fi hadel fasli fasla 11 de enne silsiletel mümkinati ala takdiri vücudiha silsila mümkinata muhtacun ila şeyin haricin anha tecibu hiye bihi. Silsila mümkinata li ser takdira silsile hebe. Tu ne ya? Ku hebe em dibin. Ku hebe muhtacetu ila şeyin haricin anha. Muhtacê bal tiştekê ku ew tişt haricê ji vê silsileyê ye. Çünkü gerek ji vê silsileyê derkeve. Dawiya vê silsileyê tu ne kî. Tecibu hiye bî. Ev silsile pê çêdibe. Ew haricî çêdibe. Ew ya lazim e. Qala el-Fadilu şarihu demek ki teselsül jî nebû. Teselsül jî nebû. Çünkü teselsüla dawiye teselsülê gere hera bal wacibê ve neçe bal wacibê ve teselsül nabin. Nasal. Qala el-Fadilu şarihu. Fadli şarih gotiye. Ve yumkinu en yuqarrar el-burhanu aleyhi teqrira burhan ser vê gotina musennifê em ispat bikin. Min gayri zikri taksimatin. Büyük em ben wacib ya pêşiyê me got taksime kir. Got ki فإما أن ينتهي إلى والكلام في ذلك كالكلام في الأول فإما أن ينتهي إلى واجب أو يدور أو يتسلسل. ما كل شيء قسمه. نوارة. إذا ويمكن أن يقرر البرهان عليه التسلسل من غير تقسيمات ويمكن أن يقرر بالتقسيمات. Yani em isbata burhanı hem taksimata jî bikin hem bê taksimata jî em karim bikin. والشيخ قرر على الوجه الأول في هذا الفصل وعلى الوجه الثاني في ذا الفصل الذي يليه شيخ أبو علي أبي سينا لا ورا قرر على الوجه الأول في هذا الفصل فصل الوجه أول ده فصل لكم محتاجة ببال واجبة فايك بينا واجبة. وعلى الوجه الثاني في الفصل الثاني الذي يلي فصل ديالك ربي تقرير كذا والتقرير على الوجه الأول أذى. ويمكن أن يقرر البرهان عليه من غير ذكر تقسيمات ويمكن أن يقرر بتقسيمات. والشيخ قرر على هذا الوجه أن يقرر البرهان من غير تقسيمات. والشيخ قرر على الوجه الأول في هذا الفصل وعلى الوجه الثاني في الفصل الذي يلي والتقرير على الوجه الأول أذى أن الممكنات لو تسلسلت. Mumkinat ew ji wî, ew ji wî, ew ji wî. Lem yekun leha buddun min şey'in tehtacu ileyhi cumletu tilkel ahadil mumkineti. Eger teselsül çêbibe, lem yekun leha Sonra nabe ji mumkinatê re bidun ayrılma min şeyin ji tiştî ku tehtacu muhtacê mumkinat ileyhi. Lew teselselet lem yekun leha buddun min şeyin tehtacu ku muhtacê mumkinat ileyhi bal wî şeyî ve tehtacu ileyhi muhtacê bal wî şeyî ve cümletu tilkel ahadil mumkinati ve kullu vahidin minha. Tamamê ehada û kulê wahidekî ji ehada ku illa gere tiştî hebe ku evana muhtacê bi balê ve. Binê وعلى والتقرير على الوجه الأول ser وجه التسلسل أن الممكنات لو تسلسلت. Eger mumkinat teselselê ew ji wî ew ji wî ew ji wî lem yekun leha ji mumkinat re bidun ayrılma min şeyin tehtacu ileyhi muhtacê bal wî şey be cümletu tilkel ahadil mumkinat topluma wan ahada ve kullu vahidin minha û kullê wahidekî ji wan ahada ku muhtacê balê wan ji ayrılma ji viya tune illa gere evana topluma wan tek û tek illa gere muhtacê bal tiştekî be. Ve kullu mevcudin mugayirin leha ve li ahadiha. Ve kullu mevcudin mevcudin mugayirin leha ve li ahadiha vecebe en yekune haricen anha. Çünkü her mevcudê ku muğayirê leha ji cümletê rabe, cümletê ehada rabe ve li ehadiya û ji bo ehadê cümletê rabe, her mevcud vecebe en yekune haricen anha gere haricê ji cümlet û ehada. Ve en la yekune mümkinen. Ne, ne ji mümkinate be. Çünkü ji mümkinate ew jî dikeve nava wan. Çima gere en la yekune mümkine? İz lew kane mümkine lekane mîna ku mümkün be ew ê ji wan be. Nabe. Nabe. O halde çi bê, çi bu çi sonî? Fe izen huve vacibül vücud. Ew gayr evana muhtacin ew ya vacibül vücud. Ve kâle eyda. Dîsa Şeyh gotiye. Ve kâle eyda. هذا الفصل موقوف على بيان أن السبب لا يجوز أن يكون متقدما بالزمان على المسبب. Evê fesla ku em ana tîdibin em bin teselsül nave. وهي موقوفة على أن السبب لا يجوز أن يكون متقدما بالزمان على المسبب. Sebeb nabe ku muqaddemê li ser misebebê zamanle. Madam sebeb sebebî wî ye sebebê musebbebê ger berî misebebê nîn be. Misebeb çêbe ew jî gere çêbibe ya bi hev re bin yanî. İz lew caze zalike eger sebeb muqaddemê li ser misebebê. Ana mesela sebebê hebûna niharê ne tulu'a şemsê ye. Tulu'a şemsê dibe berî hebûna niharê. Na, bi hev re ne. Bi hev re ne. İz lew caze zalike lema imtena'a ifadu. Yani dibe ku mümkün û wacibül vücud gere zamanê wan jî neyek be. Yani gere mesela ev ê ku bibe sebebê bibe sebebê hebûna wî gere ew berê hebe. Sebeb berî min sebebê hebe a. İşte dibe ki la yecuzu ve mevkufen ala beyani enne sebebe la yecuzu en yekune mutekaddimen bi zaman alel musebbebi. Nabe? Sebeb berî berî min sebebê nebe. Çawa? Çima izlewcare zalike eger ku musebeb berî musebeb berî musebebê be, lema imtena'a isnadu kulli mümkini ila ahire qablehu. Ew ê îsnada her mimkinê bi bal ê diva berî wî la îla ewwele ne bi balê ewwil va gere mumtene nebe halbukî mumtene e. Belê. Ve zalike indehum caiz. Ev ya jî li cem wan caiz e. Emma îza sebete enne sebebe la budde min wucudî me'al musebbeb. Yani li cem wan caiz e, yani dibe ku sebeb berî musebebê ba, ne wisa? Ve zalike indehum caizun. Ev ya li cem wan dibe. Êlê. Ama nabe. Yani ama îza sebete enne sebebe la budde min wucudî me'al musebbeb fehineyzin lew hasale teselsulu lekane el-esbabu vel musebbebatu ma'a. Ve kânel beyanu müstakîmen. İnca ku em bên pê re ye, ne berî wî ye pê re ye. Wisa be, ji xwe wisa dibêjin. Wê gavê sebeb bi misebebê re ye, wê gavê eger teselsul çêbibe esbab û misebebat bi hev re ne. Ve kânel beyanu müstakîmen. Ê rast e. Beyan jî rast e. Lakinne şeyh. Evana ez olan felsefecî dixwazin bêjin yanî kaînat jî bi Xweda re ye yanî Xweda ji xwe wê aniye meydanê ha. Lakinne şeyhe tesaele fî hahuna. Ha evet. Çima tesahele fî hahuna ye? İn kâne fî azmî en yezkurehu zikra ku bi hevdûrabûnê bike fî ewwelî nemtil xamis. Yanî nemta pişî vê nemtê de. Îca ev ya tabî şarih yanî neqla ji şêx e. Îca tabî apo ew ku ê tiştî bibêje. Apê Tusî tiştî bibêje. Ve aqulu hadel kelamu muaxizetun lafziyet. Ev ya xeberdan kî Muaxeze yani şêx eleştirî dike ha. Yani minaqşekî lafzî ye ez sonuçkî tê tune heqetkî jêr tune ye. Weye enne istinade şeyi ila ma qablehu bizzemani mehalun. İstinade şeyi ila ma qablehu bizzeman. Tiştê ku di berî wî de ye bi zeman îsnad dî balê ve mehalun. Yani Çima? Ez olan. Zamîr te yek çawa raciê bal ê pêşiya xwe va nabe bal ê pişt xwe va dibe. Îca me tiştekî jî nisbet bike bal evê pişt xwe va. İstinade şey ila ma qablehu bizzeman. Ma yê ku di berî de bi zeman îsnad bikî balê ve mehalun. Naba. Gere pêşiya wî ye. Li'ennehu istinadun ila ma'dumin. Çimkî me got bi hev re çêdibe. Tabî tabî. Hev re ne. Wê gavê istinada bal ma'dumê ve ew jî nabe. Tabî. Fel wacibu en yuqale ewa bêje. En yuqale inne hadel beyane mewqufun ala beyani imtinai beqa'il ma'luli ba'de in'idamil illeti bizzemani. Ev ê mesela mewqufê li ser beyana imtinaa beqa ma'lulê ba'de in'idamil illeti bizzemani. Ku illetê wî tunebe û ma'lul bimîne ev ya imkansız e. Yani sebeb û misebeb dêmiyalin. Ma'lul û illet dibêj. Tamam. Yani ba'de mevkufun ala beyani imtinai beka'il ma'luli ba'de diyelim ki roj çiya ava de hema hê bi roj e. Dibe fisa. Yani illet ma'dûm e jî bi zamanê xwe illet ma'dûm e jî û em vê ma'lûlê heye aviye nava. Yani ku tu bêjî ro tune û bi roj e nabe vî. Nava. لأن كل واحد من السلسلة لو كان غير باق إلا في زمانين يكون في أحدهما معلولا لما يتقدم عليه وفي الثاني علة لما يتأخر عنه. Çünkü her yek ji silsilê ê ku çêkirine eger لأن كل واحد لو كان غير باق إلا في زمانين. أو نامين إلى دو زمان دمينه. يكون في أحدهما معلولا لما يتقدم عليه. یەکی دا معلول پێشیا خویە ئێ بەری خویە. وفي الثاني علة لما يتأخر عليه. زماني دياجي التي جاء پاش خویه. معلول پیشیا خویه علت پاش خویه. اگر که اوها لو كان لكان استناد كل ممكن إلى آخر قبله أو استناد هر ممكن ببال إيه دني بري خوايه لا إلى أول. نبالي أول وايه يعني أو هر كس ها حبد حبه. نه أول. Tamam. وام افجي بوزخ نابه. Tamam. ومراد الفاضل هو هذا المعنى. مراد فاضليش اف معناه. وأما الاعتراض المشهور وهو اعتراض مشهور أبا أن إطلاق الجملة على ما لا يتناهى لا يصلح فلفظي. كتبي efendim إطلاق جملة على جملة. جملة أحادة كتبية. هي إطلاق أو ما لا يتناهى. Yani Tabii hatta sonsuz bir şey. Sonsuz evya إطلاق الجملة على ما لا يتناهى لا يصلح evya nabe تبيات بيجي فلفظي. evya فلفظي ينبغي أن لا يلتفت في الأبحاث المعنوية إلى أمثاله. Yani evya اعتراض ki lafziyet sonucaki vitüneye بحث معنوي دا بحث دلیل عقدی دا زور دا مشکل دا احتیاج کو مرب باله و التفات بکه باله و تنیه. راست. بس سيدا. بس سيدا. Tamam. أصابكم الله خيرا كثير. Ya.